Yuh too wicked, girl. Too wicked. Yuh know how much money yuh mek mi send yuh? Yuh wicked. Yuh is a wicked piece of girl. Yuh wicked. Fi true, YouTube, unu know we a who. This is Davidan, and you're watching Davidan HD. New movie, Pregnant and Betrayed. So wah mi want unu do, like, subscribe, and comment. People, mi nah talk long, 'cause unu already know seh it's a banger. Remember, if yuh feel generous and want donate, 'cause we looking a camera, some microphone, and a little bit of stuff, yuh can contact me right here, and the number is always in the channel. But for now, get your family, get some popcorn, 'cause this is Pregnant and Betrayed. Mi nuh know who to lean pon when di night come cold. Promises broke easy and di truth get bold. Dem seh, "Hold on, hold on," but mi heart nearly fold. Pregnant and alone. Pregnant and alone. Mi up fi suffer. Mi up fi suffer. Dem using match fi mek dem butter. Mi cry, but mi still stand tougher. Mi up fi suffer. Mi see di fake love clear when di message turned in. Every sweet word. Oh God. Mi just thank God fi mi friend, yuh know. If a never fi her, mi nuh know wah mi woulda do. Mi fi pay down 50 more thousand pon dis yah. 50 more thousand fi go pon dis yah. Oh God. Just thank God fi di likkle 12. That's how much money dis actually do. Oh God, di likkle 1250. Thank God fi her. It's a bill yuh fi pay. 50 more thousand fi go pon dis yah. Let mi see how much on dis now. Hurt mi head a hurt mi. Oh boy. Can't manage. Mi have pickney stress, bill stress, every type of stress. Father God, mi a beg yuh, please. Give mi di strength that I need to go through all of dis, God. God, mi know yuh nah sleep, God. Yuh see all of mi pain, God. Please, mi a beg yuh, God. Help mi out. Baby mother. Wah gwaan? Wah yuh a deal wid? Mi deh. How dem a? Nuh mind yuh business. Dem mind mi business, bwoy. Bills, bills on top of bills, bills a fi pay. So yuh nuh see much bills? 'Cause, yuh know, yuh fi get certain things, di house need certain things, so mi haffi buy things put in, tek out things from out of di place dem and tek loan. Bwoy. Yuh know seh a just check, mi seh mi a come check pon yuh though. Good while now, mi nuh even forward inna yuh area, yuh know, but yuh look stressed out, man. Mi know seh yuh can't go so stress yuhself. What happened? Bills a stress mi, baby stress, baby father stress. I don't know what to do. What kind of baby stress? Yuh see baby so Mi a 7 months and now, and can yuh believe seh I don't buy nothing fi di baby? Not even a Pampers down inna di house. Not even a pack of Pampers or a case of Pampers. Nothing is not in di house fi di baby until now. God know. God know, I don't know what to do. So far, all that. Mi nah work and mi baby father pack up and run gone. Mi nuh know weh him deh. Him is nowhere to be found. Dirty man. Bwoy, a just want anything deh, but di stress coulda greater. Yuh baby soon born, so yuh nuh have nothing to worry about. Mi have, wah di baby a go put on? Wah mi a go put on? Mi nuh have nothing. Like, yuh nuh understand, yuh know. Mi nuh think yuh really understand wah a gwaan. Ah, alright. Mi and yuh baby father break up. And because him break up, mi must seh, mi sure seh him still a give a helping hand, man. If him a give a helping hand, why nuh help pay di bills dem? Why nuh buy things fi di baby? Di baby need things. Why nuh do dem something deh? If him never give a helping hand, him woulda start from when? All now him done start. By yuh blink dis a month yah done. And when yuh look, a go 8 months. And then when 8 months come and nothing nuh buy, wah go happen? What's going to happen? Mi cyaan manage. Huh? Mi nuh know wah fi do no more. Mi nuh know wah fi do. No worry, man. God will provide. I'm sure about it. But yuh eat from morning? Not even that. I don't eat from morning. I hungry. When I say I hungry, I mean say I hungry. Real life? Yes. Last night, a butter and bread mi eat go a mi bed. With some sugar and water. Life rough. What kind of sad story yuh a tell? No, sir, mi nuh like that. Mi tell seh when people see mi and dem see mi a smile, dem think everything is alright. Everything is not alright. Watch out. Mi thing nuh too tough now, yuh know, but no, no, get something fi eat now. No, man, that good. Memba seh yuh have fi yuh problem dem too fi deal with. Yeah, but still, mi consider yuh a good friend. And yuh a tell mi seh yuh nyam butter and bread and last night mi nyam breakfast, so mi nuh feel good. Just buy something, man. Yuh sure? What yuh mean if mi sure? Alright, thanks. No problem. God will bless yuh. But real and truly, still, mi never really come fi stay long. So, So wah yuh come do? Find out mi business? Because chat a road? No, sir. How long mi know yuh? Mi never chat yuh business. Mi wouldn't know, 'cause mi nuh hear it back. Maybe yuh nuh put yuhself inna position fi hear, but a nuh really yah so mi come still. Mi just a pass by and check up on yuh. Don't. Alright. No worry about the bills, man. Just take dem paper and dash dem inna garbage. No, mi cyaan do that. No worry about it, man. Weh mi other money deh? Hello? Mommy? Mommy, mi know seh di treatment expensive. Mi a try mi best, but time hard. Mommy, stop worry yuhself. Yuh a go alright. Just relax, just relax. Mi a go mek something reach yuh before. Yeah, man. Mommy, everything a go alright. Yuh a tek yuh medication dem? Mommy, nuh bother wid di foolishness, man. Wah yuh mean by yuh nah tek yuh medication dem? Mommy, yuh a worry bout di wrong ting. Mi buy di medication dem fi yuh tek. Stop worry seh mi nuh have no money. Mi never buy dem fi serve yuh. Just tek di medication dem on time, please. Mi tell yuh fi stop stress out yuhself. Mommy, nuh worry bout dat. When di medication dem finish, yuh will get more. Just please, mi a beg yuh, tek di medication dem pon time. And stop worry bout dat. So yuh alright differently? Just please tek di medication dem pon time. Yuh eat from morning? Please get something fi eat and stop stress out yuhself. Alright. Okay, love you too. Alright. Bwoy, God, please, mi a beg yuh, mek a way fi mi. Mi call Pinky, 'cause di money deh add up, but coulda do wid one more penny. Mek I call Pinky, 'cause she need borrow money. So let me Hello? Hello? Pinky? Yuh know wah? Mi call Pinky, 'cause di money deh add up, but coulda do wid one more penny. Mek I call Pinky, 'cause she need borrow money. So let me call. Hello? Hello? Pinky? Yeah? Wah gwaan? Nothing gwaan deh. Yuh good? Anyways, a never really dat mi did a call bout still. Mi did a call fi seh if di 1,000 dollar weh yuh did borrow from mi, if mi coulda get it, please, because right now mi inna one likkle sticky situation, yuh know. Oh, well, unfortunately, yeah. number after early, but mi a go make sure reach yuh later. Later like what time? Well, yuh know, just give mi some time fi get it. Yuh know seh mi can borrow it from somebody. No, alright. Alright, mi soon come link yuh. Cyaan tek pity pon nobody right now, yuh know, mi a suffer. Bwoy. Hey, life hard, yuh know. Cause watch yah. My life hard, Kayla life hard. Imagine seh di $1,000 weh she lend mi, girl a call mi ask mi back fah. Bwoy, right now mi frustrated. A seh it rough. $1,000. Bwoy, my mother inna hospital. Kayla baby father gone lef her. No man, dis nuh seems right. God, wah mek di world a get so rough? Wah mi a go do? And a mi friend, yuh know. And mi love her, dawg. Oh God, wah mi a go do? Mommy inna hospital. Kayla baby father gone lef her. Kayla 7 months. And mi mother, mi don't even know if mi mother go mek it. I hope she mek it though, yuh know. Wah mi really go do? Mi need fi come up wid a plan. Wait. But if mi do dis sort a ting so, and feel sorry fi Kayla, I wonder if people out deh would feel sorry fi her too. No man. Pinky. Yes, mi have a plan. Because if mi feel sorry fi her, then somebody can, I wonder if mi can one fundraising something like mi put up seh she want help and her baby father gone lef her and she a 7 months and she nuh nothing, she nuh nothing fi baby, and then people a go feel pity fi her like how mi feel pity fi her, and then people go probably try help her. Mi can tek all 50% a di money fi help my mother. It's a win-win. No, but mi nuh like di idea deh, yuh know. Cause dat seems like mi a do something wrong. Fi do, God. Do it? No, don't do it. But watch yah, if mi do it, it's like mi cannot help mi friend and help mi mother at di same time. Mi don't even have fi tell Kayla seh a dat. Mi don't even have fi reason wid her bout dem something deh. It can be like a mi a gi her money. Mi shoulda look pon mi as a good friend. But then inna myself, mi da feel guilty, dawg. But mi haffi help mi mother and mi friend. So mi da just use one stone kill two bird. But then mi da feel guilty inna myself. Bwoy. And a like seh mi never did a work, yuh know. Mi did a work. But everything just get hard. But mi can do it. And then mi pay back di people dem when mi reach pon mi foot. Right? Probably mi can find a different idea. No idea nuh deh deh. Do it. Don't do it. Do it. Bwoy, God, mi a beg yuh. God, mi a beg yuh. Mi mek di right choice. Anyways, mi come gi mi friend her $1,000 yah and see weh she deh pon. Bwoy. Oh, yuh deh out already? Yeah, girl. Wah gwaan? Girl, right now mi stressed out. What about you? Thank you. Girl, right now mi stressed out. If yuh ever know di struggle weh mi haffi do fi get dat $1,000 fi bring come here. Oh bwoy, girl, mi understand weh yuh a seh. But thank you. But anyways, how yuh mother? How things wid yuh mother now? Girl, right now, she a one different topic. Mommy sick out, mommy deh a hospital and she just, yuh believe mi seh mi call mommy dis morning, mommy go tell mi seh she nah tek her medication because she nuh know if when it done, mi can buy it back. If yuh can buy back what? Di medication. Mi tell di woman seh tek di medication so yuh can get better. So she nah tek dem? She a tell mi seh she a tek time wid dem and all kind a madness. What she mean by tek time wid dem? She a seh she a tek time wid dem 'cause she know seh mi nuh have no money and she nuh waan go down dem and she can't get back no more. Girl, I know. Oh. So like she a tek dem one one? Yeah, like she nah tek dem like how she fi tek dem. She nah tek dem pon time. If she tek dem today, she nah tek dem tomorrow. Yuh understand? Well, girl, yuh see weh yuh can do? Yuh can talk to her. Siddung and talk to her and explain seh she fi tek di medication dem and she nuh fi worry bout weh yuh a go get it from, yuh will figure it out. 'Cause yuh cyaan mek she know seh yuh a struggle. 'Cause yuh see if yuh mek yuh mother know seh yuh a struggle, although yuh a struggle, yuh haffi hide it, yuh know. Because if she know, she nah go waan tek di medication dem. And if she nuh tek di medication, she nah go get better. So it best yuh put on one bright smile pon yuh face when yuh deh round her, or when she drop asleep, or turn her back, or yuh go somewhere, yuh go one side, go bawl by yuhself. Yo, mi talk to her now. And vent. 'Cause dis morning mi did call her pon di phone, mi did like, "Mommy, tek yuh medication. Stop worry bout certain things." Yuh understand? Mi soon go look fi her still. Mi just nuh waan go look fi her, yuh know seh mi broke and sitten. Mi waan go look fi her, mi know seh mi have it. Mi can gi her fi buy her fruits dem and dem likkle sitten deh. Yuh understand weh mi deh seh? Yeah, mi understand. Girl, right now mi nuh mind somebody can help mi, yuh know. Right now mi want a help. Help? Like yeah, mi seh all today, guess what? A Davi. Dat, yuh know mi friend Davi, di black youth? Di black one. Mm-hmm, him. And him mek it possible seh mi can go look bout something fi eat. Eh, so a so it hard? A so it hard, girl, yes. Sugar and water mi a drink, girl, a fi seh mi pregnant. All my baby father, him lef and gone. Him workless, yuh know. Him workless, look how bwoy did nice to before yuh get pregnant. And as yuh get pregnant, seh likkle dirty dog lef yuh. Man, a dat, God, dem never seh something happen in life for a reason. There's a reason why this happened to me. Grandma, yuh tek it as a lesson, yuh know. 'Cause him was a Prince Charming, yuh know, before yuh get pregnant, yuh know. And now when yuh pregnant, him just gone, disappear. Girl, yuh see fi all nothing too, your mother must have some long time nightie down deh. Yuh can gi mi dem? Can donate dem? Things dem. Let mi wash dem out and something. Nuh worry yuhself, though. Somebody must help yuh. Yeah, as dem seh, God will provide. Anyway, mi a come go down yah so, 'cause mi have some things fi do down a yard. Yeah. Yeah. Tek care a yuhself. And nuh worry yuhself too much, yuh know, 'cause maybe I seh mi nuh want yuh stress out and lose di baby. So just calm down. Oh, God. Oh, God. Come on, mother pretty, man. Bwoy. Man, who dis ya? KPH. Wah dem a seh yah now? Dear Mrs. Livingston, please to come check on your mother. She is in terrible, terrible condition. No. A cyaan dis it seh. Jesus Christ. God, please. Just gi mi one money nuh, please. Mi nuh waan go just so. God. Wah mi a go do? See mi mother a get worse. And mi friend a seh she waan help. Mi know it bad, yuh know, but mi really haffi go do dis. No. God, just please forgive mi. Mi a beg yuh. Mi promise yuh seh once mi go back pon mi foot, mi go gi back everybody dem money, please. Just forgive mi. Yuh know wah? Mi a go do dis. Mi cyaan mek mi mother get worse. Dis haffi do, dis haffi do. How mi a go do it now? Alright, mi must find a way. Girl, so yuh have time fi a snap inna dem hard time yah? Go over, go over. Mi nah go through no hard time. Come sit down, girl. Mi waan sit down, but mi nuh waan sit down pon dat. Girl, a nuh my fault yuh big, yuh know. Come here, come here, come here, press mi. Yuh see mi deh tell yuh seh, but yuh stand up. Listen to mi, girl. Oi, Pri, wah yuh? Yuh know seh a something more yuh do fi mi though. Coulda wah dat now? Girl, so yuh see, right now, mi mother deh sick. And Kayla deh struggle, yuh know. When mi seh struggle, mi mean real struggle, yuh know. 'Cause mi seh Kayla 7 months pregnant and she nuh really have no baby father. So mi waan do one fundraiser fi Kayla. But mi nuh know how mi can do it. Oh, dat easy, girl. All yuh haffi do is get one picture. Yuh hear mi a tell yuh? Get one picture and put one sad, sad story pon it. So mi get her picture, remember seh fi put her full name, everything. Tell dem seh yuh want money fi help her. So which one mi go put it up on? Can put it on Facebook, Instagram, any one a dem. TikTok. No, so nuh put it on TikTok. TikTok people nuh believe nothing. Put it on Facebook. A whole heap a people on Facebook love help out people. Or Twitter. Oh, so mi can get help deh so. Yeah. Come on, help her, yuh know. But wait, a wah do Kayla? Hmm? Wah happen to her? She sick? No, a my mother sick. Kayla just a go through a phase. Yuh know seh she 7 months pregnant, she can't work, and her baby father. But nuh worry yuhself, mi go pay dem back, yuh know. That sound tricky. No, man, mi go pay back di people dem. Mi just waan help she and help mi mother. So use one stone kill two bird, as di saying seh. So hold on. Di money weh yuh a mek fi Kayla, a yuhself yuh a use it for? No, girl, yuh get it wrong. Listen to mi. If mi mek, seh for instance, if mi mek $50,000 fi Kayla, right? Mm-hmm. Alright. Mi gi Kayla 25 and gi mi mother 25. Yuh understand? Yuh sure? Yes, girl. Mi go, a nuh like seh mi nuh go pay dem back, yuh know, mi go pay dem back, but grandmother inna critical condition. Mi just get one text message from di doctor and seh she inna real bad condition. And when mi go up deh so fi Kayla, bro, di girl a tell mi seh if a never fi her friend, she wouldn't have nothing fi eat. And a mi dawg, yuh know seh Kayla a mi close friend, bro. So mi just a use one stone a kill di two bird dem. Yuh understand wah mi a seh, girl? Mi understand wah yuh a seh, but dat sound risky, girl. A just di truth, dat sound so risky. Wah yuh think she go think if she find out seh yuh really do dat? Anyways, yuh nuh seek no job, job deh bout, yuh know. Girl, yuh think a no job mi nuh seek, girl? Girl, mi used to inna mi job before all a dis. A fire mi get, mi get fire from two job inna 1 month. Because every minute mi haffi a go a doctor, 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 bro. Memba seh, Kayla, mi nuh think Kayla go think no bad nothing, girl. Memba seh mi mother, yuh know. Memba seh she still, yuh think one bad. No, memba seh mi mother, mi mother sick out bad. Memba seh mi mother used to deh deh fi mi and Kayla when we young. Yuh haffi understand dat. So why yuh can't just post it up seh yuh mother sick and she want di money? Girl, listen now. Nuh worry. Mi a go, it's not like mi nah go pay dem back. A nuh thief mi a thief. Alright then, mi haffi pay dem back. Alright, do wah yuh haffi do then. Just memba mi tell yuh seh use her picture, her name, everything, and put one sad story underneath it. And tell dem seh any amount of money. Nuh tell dem seh yuh want specific money, just tell dem seh any kind of money dem have, dem can send. Cause if yuh do dat, dem nah go waan send, dem go seh a greedy, a greedy. So just put one sad, sad story, and yeah, we get di money fi true. Memba fi put it Twitter and Facebook. Oh, a yuh see dis a wah we talk bout? It's a between di two a we. Cause mi nuh expect seh somebody supposed to hear it, but mi seh yuh a mi friend like dat deh. This risky, so yeah, we stick to di two a we unless yuh keep yuh mouth shut. A yuh fi keep yuh mouth shut. And listen to mi, nuh bodda feel like a seh mi is a bad friend, no. Yuh know why? Mi nuh really waan yuh tell nobody, girl, because Kayla is very prideful. Yuh understand? When Kayla waan di help, she nah ask fi di help, yuh know. Cause she very prideful. She a worry bout wah people a go think and dis and dat. And mi seh she pregnant, girl. So a help mi a help mi friend. Just think bout it dat way deh. Mi already tell yuh seh mi understand, yuh know. Mi leave out yuh waan get involved inna dis, but a because a yuh. But it's fine, just do wah mi tell yuh seh fi do. And mi hope yuh mother get alright still. Just do wah yuh haffi do. Alright, mi a go and go deal with it now, yeah. Yuh can start do it right now. Alright, later. Alright, later. Bwoy, God, now mi put miself inna. Last time I stay a fi a friend. Oh God. Look at mi friend, yuh know. Hello? Yeah, girl. Oh, wah gwaan? Nothing, mi deh yah. A wah happen mek yuh a call mi back? Yuh deh seh from a yard? Yes, yuh know seh mi waan yuh do something fi mi. Wah dat? Alright, mi waan yuh send mi one picture, right? Picture wah? A yuh? Mi? Yes, a yuh, girl. But mi waan yuh belly show inna it, yuh know? Wah one picture a mi fi do, Pinky? No, girl, mi waan post it fi yuh birthday. Pinky, mi birthday nuh fi di next 3 months from now. Nuh worry bout dat, girl. Di sooner di better. Di sooner mi get di picture dem, if di better mi can put it inna one edit. A one edit mi waan mek, girl. Just calm down, man, and send di picture. Just mek sure yuh belly inna it, yuh hear? Alright, mi send yuh one. A now mi really waan di picture now. Now, now. It send. Alright, mi see it. Alright, later. Thanks. Alright, I'm gonna do mi idea now. Let mi see di picture weh she send, cause it nuh easy. Alright, di picture mek sense. Picture mek sense. Alright. Let mi go see it now. Hold on. guys. My name is Kayla. Oh, God. Oh, I'm tired. Oh, man. Oh, mi get a message. Miss Kayla, what's up? Oh my God. Mi a tell yuh, my girl, mi really, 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 really feel sorry. A deh mi deh a scroll through di Facebook, yuh know. And mi a see wah a gwaan out deh inna di world, yuh know. And mi a see a story, yuh know. Yuh know, so fi tell yuh di truth, my baby mother pass away while giving birth. And mi a tell yuh seh right now, mi have mi likkle daughter a grow her. Yuh know, she nah no mother, and then fi see her now seh yuh likkle worthless baby father run weh lef yuh. Oh God, mi a tell yuh, mi feel a way, but mi send yuh one tone draw still, yuh know. US might be nuff, but, yuh know, mi keep di link and do wah mi can do when mi can do it. Yuh know, so just go and big up yuhself and go and stay focused. Yuh understand? Yuh a genius. Yeah, man. Send it to yuh same thing weh mi did send already. Alright, Miss Kayla, big up yuhself. Go and stay safe. Yes! That's more like it. $200. Yuh know mi can do yah now? Mi can buy some grocery gi Kayla. And fi pay Kayla $100. And buy something fi gi mi mother with di next $100. So, yes, it's split. Thank you, Jesus. Mi first money come in. $200. So Kayla get $200. Mommy get $100. It a work out properly. Mi go collect, go fi mi things, mi go collect dat money. Kayla, weh? Kayla? A wah deh? Kayla, weh? Girl. Yuh nuh hear mi deh call yuh? Come out. Oh, yeah, man, yuh tek too long. Yuh nuh see mi can walk fast again, yuh know. Wah yuh inna door? Wah yuh inna deh a do? Mi mean clean up mi place. Mi nuh tell yuh fi relax yuhself, girl. Mi still haffi clean up mi house. But because mi pray dat we can mek it stay dirty. Anyways, wah gwaan? Mi deh yah, yuh good? Yeah, man, mi alright. Some things mi bring fi yuh. But yuh know, yuh tell mi seh yuh nuh really, yuh know, yuh nuh really alright pon your side. And mi nuh want yuh deh yah deh fi hungry. A wah yuh bring fi mi? Look at dat, man. Remember seh, yuh know, things dem really right fi mi, yuh know, but Baby. Mi haffi mek sure yuh alright, 'cause yuh mi good friend. Grace, no, girl. A weh yuh get money from? Nuh worry yuhself. Watch yah. Yuh see, yuh nuh haffi seh. Corned beef, big corned beef too. So yuh can cook some and lef some fi later. All seasoning. Yeah, big, girl. Big all-purpose seasoning. Yuh know long mi nuh see seasoning? I don't even have salt inna di house, girl. Thank yuh, girl. Mi come back bring salt later then. And mi like dem clothes here. Dem clothes yah look good. Yes, can put dem on, dem big. Listen to me. Mi want yuh fi alright, yuh know. Oh, God. Not because mi a struggle too, mi want yuh nuh fraid fi ask mi fi anything. Oh, God, girl, thank yuh, girl. Yuh know mi appreciate it so much. Girl, listen to me. Mi get a piece of money, yuh know. Right? And di first somebody weh mi think bout a yuh, and then mi think bout mi mother after. No, man, girl, yuh should think bout yuh mother first, 'cause mi see yuh mother deh inna worse situation than No, man. Mi didn't even buy, mi didn't even get fi buy a juice fi di money. Mi mek sure buy things fi yuh, and then mi go link mi mother down at di hospital. Yuh understand? No, man, Pinky. Come, man, Pinky. Oh, God, girl, mi really and truly appreciate it. Yuh know seh mi love yuh, yuh know, yuh mi one friend mi have. Mi love yuh, girl. Mi love yuh. That's mi seh God a go bless yuh, Pinky. God a go cover yuh and yuh mother. God a go bless yuh too. 'Cause a yuh, yuh know, yuh mek this possible. Like yesterday with this something weh yuh seh, just click inna mi brain. And yuh mek this possible. Nuh worry yuhself. Mi didn't even go tarry, yuh know, 'cause as mi tell yuh seh mi have some things fi bring go gi mi mother. So mi go home now, go put on a likkle something and go gi mi mother di things dem, yuh hear? Alright, girl. Thank you. Yuh know mi really and truly appreciate. Nuh worry yuhself, man. Girl, a did deh yah hungry. Thank yuh, girl. And mi tell yuh seh yuh nuh fi act up yuhself. Yeah, girl. Nuh worry yuhself. Alright. Later. Alright, bye. Alright. Tek yuh time and gwaan. Just gwaan in, man. Yeah. Thank God fi yuh. This is the day. This is the day that the Lord has made. Thank you, Jesus. Likkle by likkle, yuh answer mi prayer dem. So now, mi just spend 15,000 fi mi friend now. Now mi a go spend 12 grand fi mi mother doctor fee. And then mi a go spend 3 grand fi pay her bus fare go down deh. God, yuh deh work miracle, yuh know. Yuh deh work whole heap a miracle fi mi. Hold on, who this? Oh, hospital. Hello. Hello. Good morning, sir. Hi, good morning. Miss Livingston? Yes, this is me. Doctor Grant from the KPH. Oh, wah gwaan, sir? Alright, so we have a update pon your mother. Oh, yes, a di medicine dem mi a come bring down deh now, yuh know. Right. So we have some bad news. I advise to sit down before you're hearing this. No, mi cyaan sit down, sir. Pon di road mi deh. Alright, let me just get to the point. Right. Miss Livingston, your mother's condition is not getting any better. Yuh mean? As a matter of fact, it's getting worse. Miss Livingston, your mother condition is getting worse. Honestly, we have to go try some extensive treatment. We have to go try some different stuff that we didn't do before, and it's gonna cost quite a few money. So this real. So there's no other way, sir. Mi nuh really have it, yuh know. Mi just a get di money fi this treatment here, sir. Any other way, any other way, please. And how it nah work out and tell mi seh fi buy this a medication and this a medication? Yuh know how much money cost mi? Miss Livingston, I apologize, yuh know. However, medicine sometimes is tricky, yuh know, 'cause we all know we cannot find a cause. What is the problem? What I want to say, just hurry up, and I'm going to text you a list of stuff to get. And just please try get it as urgent as possible. Alright, sir. But how much it a go cost mi? About 80,000 upwards. Jesus Christ. Oh, God. Weh mi a can get $80,000 from? Jesus Christ. God help mi, please. Weh mi a get $80,000 from? Jessica. Girl. It a get worse, girl. I know. What do you again? Why mi can't bother? Come here, we sit down. Sit down, girl. Let me take up my phone and food. Yeah. Just order my food while I go now. Listen, girl. What do you? My mother, girl, it a get worse. So mi nuh feel something work. Mi think so, but let me tell you what, right? Like earlier, like since day, right? So mi go give Kayla some grocery, 'cause mi did get $200, and di $200 mi use $15,000 fi buy Kayla some grocery and sing and some clothes. And then mi seh mi go give mi mother some medication, girl. Girl, by di time mi come from up a Kayla yard, di doctor call mi. And di doctor seh it a get worse. Stop crying now, Pinky. But mi nuh understand why it nuh work. And him a seh this medication weh she want, it a go more expensive. Yeah, 'cause it a get worse. So, here weh yuh go haffi do, Pinky. Yuh go haffi probably put something more sad up. Put something more sad pon it. Add on something more pon it. Mi nuh know, mi nuh even want call her nothing fi yuh friend. But yuh probably haffi add something more pon it fi mek dem more sad. Yuh can't know. Yuh know, so yuh nuh meet nobody other from dat deh one day? No, mi just meet a man deh, and di man send mi 200 and him seh him go send mi more money inna di future. So inna di future, like what? Like next week? Him never tell mi. Bro, yuh going good, brother. Yuh haffi just do what mi tell yuh seh fi do. Just add on more pon di post. Just nuh want nothing wrong wid my mother, girl. It come like seh as mi try, it just start over. If this happen, then this, dat a happen again, then something else a go happen, and then new things a go happen. Mi just frustrated. Okay, mi just nuh really understand this. But mi tell yuh what fi do already, Pinky, so mi nuh know why it nuh work. So here weh go happen. Mi don't even know fi tell yuh seh mi don't even have no cash pon mi like dat. Here weh go happen. Mi a see mi can give something other week, yuh hear? How much yuh want? Di doctor seh 80,000. What? Only have 15. Jesus Christ, no, girl. Yuh give 15 and a 80K a price? Give mi have it. I don't care. Now mi see why yuh really deh mad out. Boy, mi sorry fi yuh condition still. Mi know mi a go get di rest. Mi see why yuh mad out now. Alright. Yeah, my friend. No, let it out. Let out it cry. Let it out. Just frustrated. It's like mi nah try. Wah gwaan? Mi deh, yuh good? Yeah, man. Just tired, man. I walk from far. Just done eat some food and drink some juice, but inna house kinda hot. So mi seh mi come pon di veranda so mi can get some fresh breeze. God, no. So how yuh doing? Mi, yuh know seh mi doing great, mi nuh dat bad. Yeah, yuh know my friend Pinky. Today she come and lift up mi spirit. Wah him do? She bring grocery come fi mi. Grocery? Yeah, and some clothes. A lie. A nuh lie, true. But Pinky seem like one good friend, man. Yeah, but mi tell next thing, mi seh mi haffi love Pinky. Mi seh Pinky mother sick inna hospital. God, no. And she couldn't afford di bills dem fi her mother. And she seh she get her money, and di first thing come to her mind a mi, then she think bout her mother. Mi seh she should think bout her mother first. But she gone, seh she go up hospital go look fi her mother now and bring things fi her mother. And him get di one money and him get di groceries fi yuh. Yeah. Pinky a my friend, man. Mi haffi love her, 'cause she nuh haffi do it. Pinky seem like one good friend dem, man. A my best friend dat from a long time. My bench and batty. People like dem deh yuh haffi treasure dem, yuh know. Yeah, man, people like dem deh yuh haffi treasure. Who to knows too what kinda stress she under too. Like how fi her mommy inna hospital, 'cause Yeah. But mi go through dem something deh already, yuh know. My mommy did walk away and alright, yuh know, but, yuh know, it must happen to everybody. That's true. If yuh comfort him still, yuh know. Send him one text every now and then, make him Yeah, mi text Pinky all over. Mi and Pinky communicate every day, man. I don't know, once in a blue moon friendship this, yuh know. Yes, mi and her text every day and she come look fi mi at daytime and so. I understand. But yuh know, sometimes mi just deh a yard and feel, yuh know, all by myself, just feel lonely by myself. Yuh know, try mi one day or something. No, man, yuh nuh haffi miss yourself, man. Yuh soon alright. When yuh likkle one born, yuh go alright and well. Yuh nah go lonely no more. But tell her, what yuh plans fi today? Mi nuh have no plans at all. Alright, mi a keep yuh company today. And mi nah do no work today. Yuh sure? Oh, that's nice. Alright. So how was your day? My day good, yuh know. So show mi groceries, yuh get dem now. Oh, dem inna house. Yuh haffi come go inna house. So show mi now. Come. I don't know what a big grocery, but a good something. Ah. Then we can update this thing. A who this one? Hello? A Kayla this here? Yes. Oh, yuh know seh ads mi see pop up pon mi phone pon Facebook and mi seh mi a reach out to yuh. Oh, yes. Oh God, man, mi feel so sorry fi unu, yeah, man. Wi just, unu mind God help unu and bless unu. Yuh know, fi come out a this a situation weh unu a go through and di struggles weh Kayla a face and something, yuh know. I swear. Mi a go send unu one 75,000 fi buy some grocery and some things. 75,000 Jamaican dollar. Yeah, but mi woulda waan meet up wid her inna real life, Kayla. A which part she live? Eh? Which part she live? Which part mi live? Mi live at Portmore. Alright, mi a come deh next week, yuh hear? Next week? Give yuh one bigger money. So yuh go send di 75,000 fi yuh come here next week? Yeah. Alright. Well, so next. I go send off now, and when mi come next week, mi give yuh one bigger money this time. Next week when? Next week, Thursday or so. Yuh know, mi nuh really think mi a go deh home next week though. 'Cause mi have mi clinic fi go. So weh yuh a go, a 300,000 mi a go send off, yuh know. Mi a go bring come gi yuh, yuh know. Alright, alright. Just tell mi when yuh come. Thursday mi a come, next week Thursday. Yeah, man, yuh can send 75 now. Alright, mi a send yuh off now. Thanks. Oi, oi. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Yuh mek one more way fi mi again. Alright, so that's 75,000 mi a get now. Mi can't let Kayla none a this one, yuh know. God forgive mi, but mi mother is more important. Alright, mi go send off di whole a this money to mommy, yuh know. Yes, so her hospital bill can cover and she can get her medication dem. Thank you, Jesus. Alright. Go collect yuh now, go send yuh off. Hey, girl. Oh, no, mi tired. Mi tired, buddy. Hey, girl, yuh know seh come fi think of it, mi nuh see I mek a benefit from this money and a Pinky, but bwoy, Kayla really trust yuh, yuh know. Unu trust him too? Dis serious, yuh know, if I know seh dis serious. If she ever know seh yuh a do dis, not only him go pree about it, him go vex, yuh know, 'cause as yuh seh, she nuh like when people rate and ting. And dis a big ting, yuh know, and a nuh likkle ting dis. A help mi deh help her same way. Right? And mi done tell yuh seh as mi go up on mi feet, I am gonna send back everybody dem money. So it's basically a mi a help her. Out of my pocket it is coming from. But mi just a borrow it. Yuh know, like when yuh borrow loan, I am borrowing the loan from the people dem, yuh understand? So it's loan mi deh borrow, so a mi a help her. Nuh bodda worry bout dat. Girl, how she go know? A mi and yuh alone, man, like yuh go tell nobody. No, mi nah go tell nobody, 'cause mi nuh like problem, mi nuh girl. And dis just too serious, Pinky. But the point is, we haffi know what we a do and be careful, because a whole heap a people live a dem place yah, yuh know, Pinky. So just memba seh fi be careful and try fi nuh mek nobody see or hear anything. 'Cause da place yah a bare mix up people and da place yah, yuh know, Pinky. Yeah, nuh worry yuhself. Yuh hear mi? As mi seh, it's just like I am borrowing it. I am not stealing, 'cause dem sending it. So mi borrowing it, I am borrowing a loan, and it's mi a help mi friend out of mi pocket. Listen to mi. A mi a help mi friend out of mi pocket. Because remember seh, mi go give it to dem back. So a mi a help mi friend. Nuh worry yuhself. Gwaan down, 'cause mi a come go up, 'cause mi tired. Well, whatever, girl. Just be careful. Nuh worry yuhself. As long as dem mouth shut, my mouth shut, no problem. Gwaan down. Sometimes I wonder if nuh bad mind mi. Jessica! Yeah, girl. Jessica! Yeah. Look so. Trouble in paradise. A wah gwaan now? No, anytime yuh come over here, some trouble. No, no, no mek yuh look so. Mi come by here, mi never end up. Alright. But anyways, yuh know seh, mi might come and tell yuh something like Kayla. Girl, right now a man send mi $75,000. Like, last week, man. Right? So mi use some pay mi laptop last night. So mi nuh use stress over that. But di man waan see Kayla today, like him waan meet up with Kayla. Mi tell him mek dat ketch yuh. Mi nuh tell him seh yuh nuh see. But yuh never tell him seh yuh nuh see people in a person. 300,000 him hand have in it. 300,000. Alright, here we go haffi do now. Yeah, yeah, sit down, man. Sit down now. Here we go haffi do. Pinky. Tell him seh yuh too sick fi dat. Tell him seh Kayla, wah I seh now? Tell him seh Kayla can't come out. But Kayla go send him friend. Fi come collect it. Oh, mi talk to him pon di phone. Change up yuh voice, Pinky, yuh know style. Just tell him seh Kayla send yuh fi collect it. So, hello. Kayla send mi fi come collect di money. Yeah, yeah, something like that. That sound weird, but change up. Hello. Kayla. Girl, that nuh sound good either, girl. Try again now. Hello, good afternoon. Yeah, that sound better. Alright. So yuh go tell him seh Kayla send yuh fi deal with it, 'cause Kayla too sick. Mama seh she pregnant, so she go deh have. Yeah. Yuh haffi explain yuhself more. Ah, she gone a hospital. Yeah. But mi nuh really want to know life in di hospital. Yeah, man, mek it happen in real life. She gone a hospital yet, and she nuh ready fi give birth. But mi can tell him something like that, because mi would never expect di man seh him waan meet mi today. Then, when him talk bout, yuh know, man, when him go talk bout di 300,000, girl. Yuh know, some people at di hospital bed already, yuh know, but girl, a 300,000 a di world fi Kayla, yuh know. 'Cause mi coulda get her some baby things, some more grocery, so whole heap a something, baby pram, crib, dem something deh, give her money, give her 100,000 fi put down inna her account. Yuh understand? Mi know she woulda appreciate dis yah. Mi nah ask her, tell mi tek, mi know mi friend stay. Yuh know how everybody, nobody nuh waan meet mi, and dis a man a waan meet mi. Probably because him like Kayla. Him woulda send her money if him nuh like Kayla. Probably him like her differently other from helping her out. Mama seh mi tell yuh fi add on more story to it, yuh know. So, probably yuh, mama seh yuh put seh Kayla single, right? Mi put seh a baby father left her. Seh if a baby father left her, she must single, 'cause a baby father carry her and she a breed and she don't have different man. Probably di man waan fi be di, Lord God, what a problem dat be now. Mi don't think Kayla want no man, right? But memba wah mi tell yuh seh. Just tell him wah mi tell yuh seh. Just call him back and tell him seh Kayla friend a talk to him. Or yuh can tell him seh Kayla gone inna labor. She get C-section, so she can't talk or come. Memba seh if yuh get C-section, yuh haffi inna hospital, yuh know. So yuh can tell him dat. Girl, right now, mi want money, man. Mi want one man weh can start gi mi things. Yuh know? Girl, a Kayla yuh a do this for yuh? No, mi a seh overall, like, mi woulda want one man weh, yuh know, man wid money, one man weh will tek care a mi and raatid. Look like him man a call mi, yuh know. Hold on. Answer, girl, answer now. Wait nuh, man. So yuh phone nah answer? Mi nuh know, mi phone not pressing. Like di man a call mi, yuh know. Just gi mi 1 minute, sir. Mi soon call yuh back. Alright. So di man deh call mi. So, Pinky, yuh never think bout yuh doing it fi yuhself? Do what? Fi yuh meet a man. Girl, listen to mi. Mi will never go pon di media go use mi face and beg. But don't wrong mi, mi will go deh go ask fi donation, and mi a go deh fi go look a rich man. But mi woulda put no picture. Mi a put, like, mi number, like, 16582081898. Dat mi a put. Here, here, here. Girl, yuh a stray from yuh. Anyways, mi a come go on road, 'cause remember seh man a wait. Gwaan on, 'cause mi see weh yuh deh pon. A man yuh waan look now. Gwaan. Mi go call yuh and tell yuh what happen. If it go north or it go south, mi go call yuh, 'cause yuh haffi go come bail mi and help mi. Gwaan, man, 'cause mi see seh yuh a tek dis one different. If yuh help out di girl, yuh a think more man to yuhself. Mi a help her out. We go get di 300,000. Mi just a look a man. Who is we? Mi seh, who, who? Gwaan, Pinky, later. Love yuh, friend. Love yuh, friend. Bye. Love yuh too. Mi a go down di road. Gwaan, a man yuh deh look now. Boy, mi tell, weh mi put miself inna, God life, weh mi really put miself inna? Imagine seh a girl haffi help out her friend and she a chat bout she waan meet rich man too. Boy. True, mi friend still, yuh know, but whatever still, mi a go in back. Right now mi tell, look how mi look mad. Yuh a rake up yuh yard, man, baby mother. Yeah. Yuh waan come? Anyway, mi tek mi machete and chop up di place. Okay, yeah. Yuh know seh yuh do fundraiser. What? Fundraiser. Which fundraiser dat? Like, yuh know, when dem post a picture and, like, seh yuh need help and everything deh. Who do dat? Mi nuh hear seh yuh do it pon one. No, a wrong somebody deh. Ah, man, fi mi bwoy dem a work, dem a seh, like, dem did a read out something dis morning. As, like, dem see one post pon Facebook. But, like, girl in need, baby father run away and something and him name Kayla. But mi never really see it still to miself, yuh know. But mi a seh, yeah, fi yuh dat. 'Cause I seh details and a yuh. Mek mi seh something to yuh, Debbie. Mi a yuh friend. Mi think yuh should know mi by now. First of all, I don't use Facebook. I don't have a Facebook account. I do not use Facebook. Yuh will never catch mi pon Facebook. So if yuh seh Instagram, no, it wouldn't so bad. But Facebook, I do not use Facebook. And first of all, mi nah post up seh mi need help pon no internet. As much as how mi need di help, mi nah post up miself pon internet and tell di whole nation my business. I will never do dat. Only body weh woulda know my business a people dem close to mi. Close to mi. Yuh see, like, people overseas and all bout and far out, yuh will never yet see I post up something fi dem, di type of people fi dem see it. Mi, mi have too much pride. Well, di thing a seh, mi nuh really think seh a yuh still, but mi a seh, like, so, di details dem match up, mi a wonder. No, man, but maybe a somebody else. Listen to mi. Memba seh mi name Kayla. Now, Kayla is a very common name. It's a whole heap of people in di world a name Kayla. People a Trinidad all over di universe name Kayla. So, a nuh dis a Kayla yah. A nuh dis a Kayla. A nuh dis a one yah, one other one. Alright, tell her. Yuh should mek dem show yuh picture if yuh know mi. Let mi help yuh rake up here. Just have a seat. No, rake back a yah, back a yah, right a space fi rake. See di likkle something dem inna di grass deh. Yuh right, yeah, I don't think too, man. Yuh need one likkle man near yard. How Kayla deh? Well, look well. Yuh stay right a so, yuh know, 'cause memba when we speak, yuh know, yuh seh tell mi seh we a go meet up, yuh know, so. See how long she a go tek fi come yah, man. How are you doing? Fine. Why yuh sound like a Kayla so? A yuh name Kayla? Oh, no, yuh know. Mi a Kayla advisor, mi a her best friend. But yuh see, too, she kinda inna bedridden right now. And 'cause mi seh pregnancy, yuh know, and then stress and dem something deh, so she cyaan move right now, she inna bed. Oh, so where she is? No. 'Cause she mi come to, yuh know. Mi know, man, and she send mi round here. Oh, 'cause yuh see ads dem weh Kayla put out, mi kinda feel sorry fi her, yuh know. Mi feel a way, yuh know. 30 something. Yeah, mi feel very, very sad 'cause mi have sister and it coulda happen to anybody. Yeah, true. So, Kayla, mi seh mi come fi mi 'cause we did talk yesterday and we seh we a go link up, yuh know, so mi can give her di money. Oh yes, a true she nuh really feel good. She cyaan hardly even talk. She just send mi out here fi come collect di money fi her. Eh. Even mi her best friend, man. Well, mi nuh have di money pon mi now, yuh know. But mi can go send it to her. She have account, right? Yeah, man, her account, first account weh yuh did send di 75,000. I think dat she tell mi seh yuh send. Oh, a did fi her account dat. Yes, a fi her account. Yeah, fi true, fi true, fi true. Mi a get it wrong. Mi a go send her it, but a really she mi did come fi see. Yuh cyaan carry mi go over deh? No, yuh know seh di doctor seh nobody nuh fi go over deh, 'cause anything over, anything she have contagious. So di doctor seh if yuh go over deh, yuh go probably get sick. And mi nuh really want yuh get sick, yuh know. Oh, nuh worry yuhself, man. When she feel better, mi go tell her seh somebody come link her and something. Yuh know? Yeah, mi a send her money through her account. Alright, so mi go tell her, yeah, yeah. Alright. Yuh know man get by di taxi, right? Yeah, man, right down deh so. Alright. Big up yuhself. Yeah. What time yuh go send it? Mi a deal wid yuh now. Alright. Later, yuh hear? Yeah, man. No, a really Kayla mi come fi see, yuh know. Mi really waste mi time lef from so far fi come yah and end up still nuh see Kayla. So probably one next time still. A who dis yah now? Hello? Hello? Good evening. Good evening, Miss Livingston. Yes, a mi. Hello, Doctor Grant again from the KPH. Bwoy, anytime when yuh call mi, mi fret. No, actually, we have some good news, yuh know. Your mom, she's coming along quite well, yuh know. Since the different medication we've been putting her on, she's coming along quite well, actually. Thank you, Jesus. Yeah, man. So, what I want to say to you is, yeah, to how things look, maybe she can be discharged in the next few days or so. We just have her on monitoring 'cause she just got a drastic improvement, yuh know. Alright, thank you, doctor. I hope she can come out soon because, bwoy, dis a medical sickness yah deh stress mi out. Don't worry about it, man. The greatest thing is she's coming along, right? Alright, thank you so much, sir. Have a nice day, okay? Same to you. Alright. Yes, thank you, Jesus. God, mi know seh yuh nah sleep, yuh know. Mi know seh yuh nah sleep. Could go let mi find out now. I need to go on a vacation. Yuh ever want to go on vacation? Yes, mi all have a bag. Ah, mi just seh, mi seh, gyal. Why yuh look so excited? What happened now? 'Cause mi happy. Wah gwaan, wah gwaan? Tell mi, tell mi. Remember mi tell yuh seh mi meet a man yesterday? Yes, mi meet him and sitting. Did ask Kayla and one bag a sitting, but, cho, mi did get di money. Right? So after dat now, him bout yesterday, last week Thursday, right? Weh yuh a chat seh? Yes. So after dat now, mi get di money and ting and ting. Di man waan meet again today. So mi haffi just give him di same story and hope everything go well like last time. But girl, Lord God, mi just get a amazing news. Yeah, yeah, what happened? Mi mother is coming along. Yes. Oh, that's nice. So mi glad fi dat now. So stand up and yuh not even seem like yuh happy. Yuh just a sit down. Girl, mi just tired, man. Mi very tired. But anyways, as mi a seh, right, seh now mi mother alright now inna one likkle way. She nuh really come along, but she alright, right? So now, when mi go meet di man today now, Kayla can get a bigger piece a food. 'Cause yuh see, since mi mother nuh really sick sick like last time, yuh know, tell di two a dem seh mi a do it fi, so Kayla can get a big money right now. Pinky, yuh sure nuh seh yuh nah do dis fi yuhself? Girl, mi just tell yuh seh Kayla a really good girl. Mi just tell yuh seh, a baby, yuh know, di baby did come yet. But di only reason yuh do dat is because a yuh mother. So and Kayla, yuh deh miss di topic. So now mi mother kinda good. Mi haffi mek sure seh she good too. Understand? Anyways, mi go link her today. Mi nah go buy her nothing. Mi think probably buy her likkle stuff. Mi go give her di money today. Right? So yuh see, after dis and now, everything look like it a go up. Like everything a come out perfect. So yuh see, by di time mi come out a di hospital, mi stop dis yah now, yuh know. Mi stop dis yah now, find a real job fi go pay all di people dem dem money. I hope yuh do, 'cause mi nuh, yuh just seems like yuh well addicted to dis money weh I hope mi. So, girl, it's not free money. Mi tell yuh seh it's a loan. I borrowed it. Yuh borrow it from di man? I borrow it from di people dem weh deh send di money. Okay, well, girl, mi a go down yuh, 'cause mi nuh like how yuh sound. But just risky, Pinky. Mi nuh like how yuh supposed to happy fi mi. Mi just seh mi mother deh come outta hospital. Mi happy bout dat part deh, but a di other part, mi just a fret bout it. Don't fret bout it. She a go alright. When she hold dis money inna she hand, she all a forgot. Mi can go down. When she get di money, she all a forgot seh bout all dis. Gwaan, just seh mek rain a come ketch mi, come outta mi house later. Mi nuh put miself inna again, bwoy. Hello. Hello. Weh Kayla deh? Oh, yuh know seh, bwoy, mi haffi tell yuh. Kayla run a mi yard because Kayla nuh really have nowhere fi herself, yuh know. And she inna deep, deep pain. Bad, bad condition. Yuh understand? And she so popping now, so she inna pain. She cyaan see nobody. Dat lie yuh a tell. Kayla haffi have a yard. Come on, wi go a Kayla yard. Go look. No, mi a tell yuh seh, yuh see when baby father gone, di bwoy gone wid everything, di papers fi di house, everything di bwoy gone wid. Hear wah mi go do? Mi go send 100,000 to Kayla card, so Kayla can get somewhere fi stay, 'cause mi really like Kayla, yuh know. But yuh like her, like, waan deh wid her. A Kayla mi come yah fi really see, yuh know, mi woulda deh wid Kayla, yuh know. No. Yuh can send di money to her account, man. Mi a go send it, but she get a likkle place fi rent. Mi waan come, mi a come yah tomorrow, yuh know. Mek sure seh mi see her, yuh know. Alright, if yuh nuh send di money, and mi will tell her. Mi a send it to her account. Alright. Really waan see Kayla, yuh know, you. Alright, later. Yeah, later. So mi feel a way, bredda. About two time now mi come yah, now mi cyaan see Kayla, youth. Kayla! Yeah, girl. Yuh deh pon di veranda? Yeah. Ah. One thing wid yuh. Every time mi come yah fi call yuh. Wow, oh, that's like it's here. Anyways, mi like yuh flowers dem though. Dem always been there. Mi just a tell yuh, yuh know what I'm saying? Anyways, I bring something for you. Oh, and God, my God baby. And this is $100 US. Really, girl? Yes, mi go transfer some money to your account. Oh, God, girl, thank you. Mi really appreciate it. Yes, nuh worry about it. Mi tell yuh seh anything, just relax, man. Mi a go send yuh 75,000 to your account. So if yuh buy, where yuh get all mi money from? Nuh worry about that, girl. Things just No, man, Pinky, like, things a kick off here inna life. Not really, but yuh can seh so. Yes, as mi come fi tell yuh, yuh know. Mi come fi tell yuh seh mi mother deh come outta di hospital. That's very good news. No, mi nuh really sure like that, but that di doctor seh is a possibility. It's a very wonderful news. Yeah, mi know, man. I'm happy for you, girl. But how yuh do? Yuh find a new man, yuh get a job. Where yuh get all some money from? No, mi uncle did send some money from foreign for mi. Right? From foreign? From foreign. Oh, from. Mi think yuh seh farm foreign. Yeah, mi uncle send some money from foreign fi di mother doctor bill. But yuh know seh mi cyaan lef yuh out, right? So mi cover up her doctor bill now and then mi have a likkle change. And mi deh bring come give yuh each the time. Right, so this a $100 US, and mi a go send $75,000 to yuh account. Mi have yuh account number. Oh, girl, thank you. Mi really appreciate it. Nuh worry yuhself, man. Mi have di baby crib dem and everything. And if yuh want, yuh can take some picture and post pon di media too, yuh know. Yes. What? Yes, girl. Take picture what? People a like when yuh take di picture of di things dem when yuh a buy dem. Fi baby, yeah, fi di journey. Why dem wanna like that? No, girl, 'cause yuh don't know people love yuh, right? So yuh just take di picture when yuh a buy di stuff. But yuh know seh I'm not the social media type of person, but No, man, girl, people just like see when dem something deh happen. 'Cause mi know yuh full of pride, and mi know yuh nuh like yuh a beg nobody or nothing, girl. Yuh just a take di picture dem. Mi just a post mi business pon di internet. No, yuh just like when yuh go shopping and yuh waan go look a grocery something, man. Yuh know, yuh just take di picture. When yuh take di picture, yuh just post it. Alright. Alright. Can even say thank you guys for the support. After dem nuh support mi? No, dem a watch, dem a go watch yuh and something. No, man. Yuh seh dem a support mi? No, but when dem watch yuh, girl, dem like di something. A support. Girl, mi never tell seh mi a go do it. Mi tell seh a go think bout it. So Anyways, mi have some things fi do pon di road. Just do what mi seh. Please. Take di picture dem and post and seh thank you guys for di support. Mi nah bout to seh thank you guys for di support, 'cause nobody pon di social media nah help mi. Yuh see mi a put mi business, when mi a post mi, Pinky, mi nuh put mi business pon social media. Later, girl, later, just later, yuh hear? Yeah, yeah, better yuh do a go yuh yard. A really run, Michaela. A dat mi a do, yes. Thank you fi di help, but yuh too out of order. Yuh know seh I'm a very private person. Even if mi deh yah and mi a die fi hungry, I will not tell anybody on social media. So I don't know what you're saying. Thank you fi di help, though. No worries, mi go send 75,000 to yuh. Yes, girl. Yuh can seh yuh never get it. Later. Later. Oh God. Happy fi her, yuh know she have money. Kayla. No, man. What happen to yuh? Guess what happen? Yuh know seh a work mi a come from. Yuh remember seh mi a mention to yuh bout fundraiser and flyers and a pregnant girl weh name Kayla? Who mi see? A yuh. Let mi tek yuh phone and lick yuh name out. Oh, fi mi. A yuh deh pon it, mi see it today fi miself. Kayla, yuh coulda tell mi seh all dem sitten deh, 'cause inna real life, yuh know seh. Wah yuh a whisper bout? Because mi nuh want people know seh a yuh fi true. Eh? If a bare cuss dem a cuss down a office. Listen to mi. And a murmur, Kayla, listen to mi. A murmur seh how much money dem send off. And all now dem cyaan hear back thanks and seh how much money and dis a gyal a must rich off a dem. Yuh waan see people dem inna comment section seh how much money send off. Nobody nuh send off no money. Mi nuh have no money. Nobody nuh send mi no money. Mi nuh collect no money from nobody. And mi nuh deh pon no fundraiser, nothing. Fact, mek mi pull mi phone. Mi download Facebook. So mi download Facebook deh. Find it pon deh, show mi. 'Cause mi know yuh mean by mi deh pon a fundraiser. 'Cause mi nuh deh pon not a fundraiser. Then a who dis? Help me, please. No baby daddy. You dat wid yuh pregnant belly or whatever. Hold on. Sometimes people use AI, yuh know. I don't know AI dat. Matter of fact, dem seh dress, yuh know. Shut up yuh mouth. A long time picture dis, and a mi put up dis, and dis, first of all, this is not my account. It's not me do build dis, and a mi do dis, and mi don't know who do dis yah. Hello, everyone. My name is Kayla. Mi just see dat, mi can read. Yuh nuh need fi read it fi mi. Mi can see seh a mi name deh deh. Information deh deh. Like mi a tell yuh seh a yuh. But mi a tell yuh seh it's not me. It look like mi, but a nuh mi. So who dat? But how mi fi know a who? Kayla, a yuh. A mi inna di picture, but a nuh mi build nothing. A nuh mi. A dat mi a explain to yuh seh it's not me. Yuh better yuh tell mi dat, but mi a seh Kayla, real and true, yuh know. A be a screw di people dem a screw. Mi nuh business, a nuh mi dem a screw off a. If dem see yuh, a yuh dem a screw off a, 'cause one man a seh how much money him send off. Up now yuh cyaan tell him thanks, and dem a seh everybody just waan help yuh out and sitten. But mi a seh yuh deh a complain how much people a send yuh money. Yuh shouldn't do dat. Mi just tell yuh seh it look like a mi, but a nuh mi. Eh? It's not me. David, mi tell yuh, mi and yuh a friend from a long time. Please don't mek mi have nothing. Mi a explain to yuh, mi a seh to yuh seh, it's not me, it's me in the picture. Mi remember taking the picture, but I did not build an account and post up nothing. I did not put myself on social media a beg nothing. Because if mi a suffer, mi nah go up on social media and tell dem seh, oh, mi waan help or dis or dat. Mi not going to do it because mi full of too much pride. Well, yuh know wah mi can seh to yuh then? Better yuh try and find out a who do it. A dat mi gwaan do, 'cause mi a go lick dem inna dem mouth. Better yuh try find out who do it, 'cause right now, a fi yuh ting a go down. But see. Tek a likkle time, gwaan know. Mi a focus pon mi business right now so. Tomorrow mi link yuh back and see if yuh find out a who. And see wah a gwaan yah so, 'cause a nuh mi do dis. Now we can see. Somebody here look like a mi, but a nuh mi. 'Cause AI. So yuh a walk so, girl? Something deh? No, mi just feel happy, girl. Because mi seh mi mother alright, yuh know, but mi seh, no, gwaan wid wah, mi nuh no man. But anyways, today a di last day mi go see him, yuh know. Yuh still a see Pinky, wah do yuh? No, girl, calm down. Listen to wah mi have fi seh. So yuh see, like how mi mother alright, yuh know, dis a money weh mi tek is fi mi, like, fi all a mi hard work dem weh mi do. Right? So mi go pay miself fi all a di hard work dem weh mi do. 'Cause mi seh a loan mi still borrow, yuh know. So fi all a di hard work dem weh mi do, mi pay miself, probably get a likkle trips out a dis a one yah. But today a di last day, mi nah collect no more money from di man because, to be honest, di man like him go cross out, yuh know, girl. Because every time mi seh him want Kayla, not a Kayla him nah see. And I must go crash out, kinda top show up yourself like yuh nuh plan fi done. Mi done today. Yuh done? Today mi done. But mi seh mi fi, a whole heap a work mi put in, yuh know, girl. Whole heap a like, mi all a lie to mi friends. So mi fi pay miself. And remember mi tell yuh seh mi go pay dem back. It's not like seh mi nah go pay dem back. So now mi mother alright, mi go tek dis a money, yuh know, fi miself. When she come home, mi go keep a housewarming party. I invite Kayla and di whole a unu. Yes. Don't worry yourself. Come, we a go play, I'm gonna buy di ice cream. I see so, girl. I see so big. So yuh nuh find out a who yet? No, but mi head a lock. Mi head a hurt mi, mi head a hurt mi. Mi seh any day name D.I. whole whosoever post up inna, 'cause all my family member dem a call and a text on mi phone and ask mi seh what kind of style dat and Ray Ray and Tay Tay. And mi feel shame 'cause I'm not the type of person to put my business out there. I'm not the type of person to put my business out there. And then just publish mi business like that. Yeah. And yuh deh laugh. No. So what yuh a do then? No, I don't even laugh off and And what yuh laugh off? Post mi a look pon it, mi a member inna mi head and a laugh, 'cause one a di time mi see it like dem seh, "We'll do anything for food. Please help." Oh, 'cause, hey, yuh know, so man think different, yuh know. So that's something, man. 'Cause, Yeah, so God see and know, mi seh I gonna pop up somebody, watch. Yuh can't pop up nobody, yuh pop yuh soon pop up, pop up. How I'm to you, man. 'Cause mi nuh know who fi go do that. Who? Mi a try remember. Mi don't even, mi wonder how dem get mi picture too. How dem get mi picture? Mi nuh send nobody mi picture. Yeah. Tell her. No, man, mi haffi think bout it. No, yo, come on down. Come we go take a walk. And yuh think bout that. Just cool yuh brain and brain. Yuh see mi, man? Wonder who, what the people dem hack phone, yuh know, maybe a hack dem hack inna mi phone. But nah hack yuh phone, man. So dem get mi picture. Come on, come and take yuh walk, man. And cool down yuh brain. Help mi up now, yuh nuh see mi, yuh nuh see yuh can't help mi up, mi Jesus. No, man. Come on and beg yuh money and a gwaan like I know yuh. A joke, a joke, a joke, a joke. Yes, I. So mi a seh still, Kayla. A nuh really no problem. Just walk and clear yuh head, man. A just that mi a seh. Kayla! A yuh that? Yuh can call mi name, so yuh know mi? Yuh know long mi waan meet yuh, girl. Weh yuh waan meet mi for? Mi box seh a mi a di man weh send all a di money dem, di 100,000 dem and dem money deh. A mi a di man. Yeah, a mi a di man. So, Kayla, yuh know, yuh know seh a dis other man, di fundraiser man. A see yuh see pon Facebook, nuh true? Something mi see pon Facebook. And mi send mi money. Let mi alone. Mi address yuh now, sir. Yuh see something yuh see pon Facebook? It might look like a mi, but a nuh mi. I never set up no account or nothing like that. So yuh nuh send mi no money. Yuh friend seh she a collect yuh money fi yuh. Which friend that? She, mi deh yah wait pon right now, yuh know. Mi waan see da other friend deh. Because mi nuh sign up on no Facebook, yuh nuh send mi no money and yuh nuh know mi. So yuh nuh see, yuh don't call out mi name like seh mi inna business. Kayla, a yuh friend mi send di money to. Yuh know how much money mi send out? She tell mi seh she a go meet mi and stuff. Okay, mi a go inna di bush so go hide. Gwaan, gwaan, come right there. Yuh know long mi a look fi Kayla. A him mi a talk fi turn up. No, we soon call. Yo. Kayla, mi like yuh, yeah. Mi nuh like yuh. Backside. Oh, hi, wah gwaan? Wah gwaan? Weh Kayla deh? Oh, yuh know seh she nuh really feel good today again. Again? So how yuh tell mi seh yuh a go mek mi meet Kayla? Yes, 'cause mi go round there, mi deh talk to her, mi deh seh, this person waan meet her and a person, she a seh she nuh feel too good. So she seh fi collect di money today again. And no, bro, mi cyaan give mi money so mi nah see Kayla. Memba mi like Kayla. Oi, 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 big girl yah so. Weh yuh a do yah so? Oh, mi deh pass. Uh-huh. Yeah, mi a pass a go round here. Yuh pass a go round where? She nah pass nothing. She come fi more money. A that she come for. So, a likkle humpy dumpy gyal. So a yuh, mi a seh mi and yuh a friend. A yuh post up mi picture. No, mi memba seh di picture, di picture weh mi send her wid mi and mi got, mi see it pon di social media, a beg fi help. Mi nuh know about that. Mi see it pon di social media, a beg fi help, Pinky. So wah yuh a do yah so, Pinky? Eh? Wah yuh a do yah so? Mi a pass a go round yuh yard, girl. Yuh too damn lie. Pass go a which yard? A money yuh come to mi for, yuh know how much hundreds of thousands mi send come gi yuh fi gi Kayla. Weh dem di money deh deh? Mi nuh get di money yuh send mi. So, oh, all along a scamming? No, listen to me. It's not like. Come closer. So di goat she weh mi see yuh mek yuh come give her inna yard. A di man yuh collect money from? Yuh see, yuh get some, see she get something out of it. So yuh never fi post up my picture. Mi fi post up my picture pon social media. Why yuh never put up yourself pon social media? So ghost out as much money, just ghost street. How much money yuh send so far? Yuh know how much hundreds of thousands mi send come gi dis a girl fi gi Kayla? Nuh fi gi mi. Mi nuh get no money. Only money mi get is $100 US and grocery, corn beef. No, man, yuh wicked, man. Girl, yuh wicked, man. Yuh send mi. Mi send mi, mama tell yuh. Yuh seh yuh a go send it, but yuh never send no money, Pinky. Mi a send dem go, mi probably forgot. Probably forgot. Girl, listen, fi mi and yuh friendship done. It over. Finish. 'Cause mi nuh know yuh deh. Let me explain. Explain what? Alright, yuh see, explain what? Basically, right? I know mi can't do it. Hold on. So when yuh come inna my yard? When yuh come inna my yard, mi look pon yuh and tell yuh seh fi post mi pon social media with my gut. And yuh talk bout yuh want my picture fi post up fi birthday. So birthday deh pon social media platform a beg fi help. And yuh deh establish mi business bout how my baby father run gone lef mi. Only fi do that. And who a do anything fi food? Who deh go do anything fi food? Sir, thank you for all the money that you sent. Thank you very much. Although I never received it, but I received little bit. Thank you very much. But I like, mi did like it. Mi nuh like yuh. Yuh and Pinky talk bout that. Yo, yuh know seh yuh come round here, people inna here sick fi true, bro. Right now, Hello? Watch out. Y'all a explain and the girl gone pon phone. What kind of sick, you know? This chat is for the phone. That means mi nuh value yuh. Yuh and him deh. Who yuh seh? What a day. Oh God, girl. Oh, cry. Mi nuh forgive yuh, but oh, what a day. Mi do all of this fi her. Yuh did fi yuh mother? Yes. Mama tell. Remember seh mi tell yuh seh my mother did. But yuh sorry fi yuh. Oh, God. Damn, him wicked. Billy. Oh, God, girl. After everything. Hush, girl. Hush, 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 girl. Oh. Your mother die. Her mother dead. So, Kayla, Kayla, mi like yuh, mi have. Mi nuh like yuh. Mi have mother dead. Move. Move, man, move. Boy, hold on, that's one idiot. Yuh nuh want nothing out of life. Damn, him blasted idiot, yuh know. Oh, God, girl. It's alright. Oh, God. Do everything. Hush, girl. Hush. Come on. Kayla, I'm sorry. I could never. Yeah, girl. Yuh must seh mi a best. Mi forgive yuh. Bye. Mi see yuh, mi see yuh. John, no. What's up, guys? You know we made it to the end of the movie. You know it's your girl Jessica and Pinky. Right. Remember, like, subscribe, comment. David and HG. This movie is a hit. Yes, guys, yuh done know seh is your favorite girl, Pinky. And guys, mi want unu run go over to my YouTube channel at Pinky TV underscore KEM. And guys, unu still nuh waan gi mi di waist trainer, mi waan one waist trainer chat. So if unu want to donate di waist trainer to mi, y'all can link up Davi. Thank you. And remember seh fi tell unu friend and unu grandmother and unu everybody seh fi like and share di movie. Please and thank you. Get us to 100K. Thank you.